Hadi. Αλλά πάνω σκοτανή ήρθε η μοπήρια μου Highground. Αιε! Αιε, βάρμα, είναι λάι, αυτός παιδί. Ναι! Ω, οκ. Γιατί το είδε βιβλιοτά. Α, τι σε τρέπει. Please, Mr. Bully, tell me when I'm done. You know I am not dead, I am just living with my mom. Σε δώσουν πέρα τι κάνουν μέσα. Fuck, babe. Hvað forrið þarstu að opna það? Streamlabs. Ok, shit er það. Ertu með SMG og hérna, já, með SMG heavy sniper og þekki með AR. Two can play that game, eh? What? Veltum við svo þessu. Það þarf ég ekki tónlist og þannig að byrja þess að steyma og slepp. Get ég ekki hlusta að tónlist. Og ég er ekki að ná að gera 90s. Þetta er ekki fair. Ég byrjaði með full HP. Já, samt. Ég er ekki að ná neinu ég það. Ég er ekki eins og náðu að edda þetta. Nei, ég ekki gera nænt tís. Nei, ég ekki edda þetta. Það er ekki að sökka maður. What? Hakkarinn. Hvað er það? Ógeðslegir helvítis hakkarinn. Nei, kýrt þú stað.
sei mid. Vai, fight him, bro. Jätti tää siellä me oon niin. Haa, kato kiinni! Nei, nei! Not like this. Nej! Yes. Oh shit! He can't do it. Ah! Hey, you need your HP. You need your HP, you know, please, yo, brother. Holy shit! Holy shit! Holy shit! Oh god! The rock is there. I var bokstavligen med slant i byxorna. Ég var ekki með krúkinn í bussunni, ég var búið með það, sko. Já. Ég sá því bara að koma hér svona. Ó, shit. Þetta er ekki lag, hann ég bildi ekki um leið. Oh wow, what's the game coming? What? Bara plocka mig in. Ég verð ekki svona út. Hvað? Ákveður
Guarda che bella! Yes! Það var ógæðlega intens. Það er líka besti buildfætt sem við höfum haft, sko. Þú vorum eiginlega báðir að hitta öll kampsjöðrakar eitthvað. Ekki sem er að skoða eitthvað niður. Ég hata þig. Hvað er gert eitthvað no-scopað það maður? Ég hef verið gegg að tryggja til þú eitthvað það mig. Ég laggaði, skipti gifi. Það var gett skrítið. Það var perfect timing, það var nákvæmlega það. Ég gerði hitt og sé skrítið og fann ég snæpað þetta face. Ég er botti. Þetta var ekki eins Hækjáum stólum að það. What? Ég hef alltaf að blokka þau. Minn líka. Og ég dó. Eins og þetta. Fokkin bildar ekki sýtti með þetta rættist af. Þessi það, ég mun bilda þig þrý, nei að það er reynd fyrir ofan. Já, ég veit, ég sé þig ekki. Frektu, og ert þannig niður í. Ég veit ekkert hvað það ert, sko. Já, ok, ég veit hvað það ert. Ah! Vissi það? I am starting to know your tricks. I knew it. I do not hit any fucking shots! Við erum einhvern veginn leiðið ykkur í box með þetta, þá fannum byrjaði að lagga. Svona, þá sé ekki hvað varst. Það er ekki þegar, ef þú sér hvað ég er. What the fuck? Oh my god. Sko, þú sér mig en ekki ég þig. AHHHHH
build a great stuff. Ég vil aftur að byrja að nota svona gold pumpin og svona sem ég gerði alltaf. Þið veit ekki hvað það ert. What? Ég hati hann leik. Í alvörunni. Ég er verri player en ég á að fucking sjá hvað þú ert. Maður sé að þetta hundi hati. Þetta var ekki, þú veist. Skust, gegn. Harla. Í alveg en harla. Þú fór ekki skust í gegnlu veggi minn. Já, ég sá þetta. Þetta var svo fucking. Ógjöfnlega mikið þenni. Fastur. Þú ert svo fínn. Vissi hann. Nei, ég sagði þetta sem ég vil hefni. Ég fyrir jumpið í glitchið þannig að ég bylta ekki stiga minn. En já, þú ert með lið. Það er fann að lið. Sem ég vil hefni. Eða svona lakkur, eða maður sjöngleir. Ég veit ekki hvað var að gera maður því. Ég var fara í venulegt. Svona í alvörinni Guðrún, öllum er fokkin slétt sama. Þetta helvítis tófæri drastmót sem þú ert á. Í alvörinni skjóttu þig.
samt. Já, það heyrist aldrei í gabba á vídeoanum mínum, þess vegna þarf að gabba alltaf að vera í korta líka þegar nefnir mér. Já. Já, ég veit. Nóma bara, þegar hann sko í partí hjá honum, hann er með stillt þannig að það heyrist ekkert í honum í streamum hjá þeirum. Eða vídeoum. Ég er með það þannig að það heyrist í mér. Stjáður hjá þeirum. Það er slíf stingur að vera með punkarnir svona. Það er óþægilegt. Áður en ég gerði þetta, þá var þetta bara frumskó, sko. Jó, stingur þetta. Það er ráðanlegt. Ég hafði styrt eftir. Segir um að það um tiltið og þeir sem er hýttar að næ nú upp hann er það bara tiltið já jét I kill games man kill games at least 20 bomb man nei at least 15 er easy. Vanda pump. Oh my god, hann er fucking lentinn í pump. Hvað er líkuna? Það er þeim. Þessi það var að byrja maður myndi finna þessan. Tífa. Það er hann bara að höra þenni.